Kün şerfeñiz hayırlı olsun, bugün avgustnıñ 24-i ve Qırım işğaliniñ 909-ncı künü. Efirde Zaman. Bugün Ukraina mustaqilliginiñ 25 yıllığını qayd ete. Mustaqil kününiñ esas vaqiası arbiy paradnıñ keçirilüvidir. Paradta iştirak etken arbiy tehnikadan etilmey. Kreşçatik boyu tank, bronetransportörlar, ukrain şirketlerinde mükemmelleştirilgen top sistemaları ve raketa kompleksleri keçti. Paradtan soñ olar arbiy bölükke teslim etilecek. Arbiy paradtan soñ Kiyev şeeriniñ sakinleri ve musafirleri muzıkal taqımlarnıñ çıqışları seyir ete ve milliy aşhane festivalini ziyaret ete bileler. Slava meydanında aqşamğace bayram festivali keçecek. Rusanovskaya ve Dnepr yalı kenarında er yıl keçirilgen vışivankalarda çapuv yarışı ötkerilecek. Kreşçatik ve meydan boyu boysunmağanlarnıñ yürüşi keçe. Şimdi Kiyev merkezinde bizim mühbirimiz İsmail Gaziyev buluna. İsmail, kim bu yürüşte iştirak ete ve insanlar nasıl maqsat ve keyfiyetinen merasimge keldiler? Canlı bağımız barmı? Biz iç bir vaqıt boysunmağanlarını köstermek isteyler. Şimdi keliñiz birisine sorayıq, sorayıq, ne sebepten olar mında keldiler. Добрый день, расскажите, пожалуйста, зачем вы пришли сюда? Ми самооборона Майдану. Були на Майдані з першого по останній день. Прийшли на Майдан. Зараз на парад перемоги. Прийшли наші побратими з фронту приїхали. Щось ми прийшли пройтися по Києві, показати людям, що ми ще є самооборона, які ще можемо боротися. Є ще в нас дух і пил для цього. Дякую. Körgenimiz kibi, insanlar özlerini keldiler mında ve köstermek isteyler bizni birlik olğanımıznı. Studiya. Çoq sağ ol, İsmail. Boysunmağanlar yürüşinden mühbirimiz İsmail Gaziyev canlı bağda buluna edi. Bizler ise devam etemiz. 25 yıl evelsi USSR-niñ Yuqarı Şurası Ukraina mustaqilligi aqqında aktnı qabul etti. Aynı bu künü devletimiz teşkil etildi. Aynı bu künde Ukraina mustaqilliginiñ ilân etilmesi aqqında qarar qabul etildi. Vesiqada nevbetteki sözler aytıla, 1991 senesi avgust 24 kününde Ukrainanı mustaqil demokratik devlet olaraq ilân etmek. Aynı bu senesiniñ dekabr bir kününde ise mustaqilliginiñ ilân etilüvini tasdıqlamaq içün cumhuriyet referendumnı keçirmektir. Böylece Ukraina Sovet Sotsialistik Cumhuriyeti yoq etildi. Lâkin 1991 senesi dekabr 26-sına qadar Ukraina daa Sovet ükümetiniñ terkibinde qala edi. SSRniñ dağıtıluvı arfesinde resmiy Kiyev qırımtatarlarnıñ meselesine lâqaytsız davranışını yeñip olamadı. 23 yıl devamında qırımtatarlar ve ukrainlilerniñ sayısı Qırım idareciliginde çoq degil edi. Bunıñ içün, ekspertlerniñ fikirince, Qırımnıñ Rusiye tarafından işğali bu Kiyevniñ mesüliyetsiz siyasetiniñ neticesidir. İşğal etilgen Qırımnıñ memuriy sıñırında sıñırcılar insanlarnı Ukrainanıñ mustaqilliginen hayırlaylar. Seyaatçılar hayırlav kartlarını tarqatıla, balalarğa ise sarı-mavı tüsteki bezekler ediye etildi. Böyle aktsiya ekinci kere keçirile, onıñ esas ğayesi Qırımda Ukraina bayramlarını qayd etip olamağan Ukraina vatandaşlarına qol tutmaqtır. Cebede bulunğan ATO askerleri Ukrainanı hayırladılar. Avdeyevka promzonasında mudafaanı tutqan 120 ekinci ayrı aeromobil batalyonınıñ askerleri videonı internetke yerleştirdiler. Şimdi olar ATOnıñ eñ qızğın zonasında cenkleşeler. Hayırlav vaqtında ateş sesleri eşitile edi. Zapanuyem i mi, brattya, u svoїy storonці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Днем народження Україну! Bu ise soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız. Körüşmek üzre.